Dapat tayo prepare para iti trade fair at basit ti sangka basit nga twist na itata ada ti innovation na tano idi kataganala tayo outside tatta ket priority tayo dagiti local dagiti producers tayo dagiti barangay tayo so kinamayan tayo tinagplanuan tayo initial planning at iti nga pulo nga cluster barangays kay J teacher dati kanya-kanya nga product total adumeten dagiti processors tayo adamet dagiti producers tayo adamet iti growers tayo diti syudad Tilawag adu dameten get accredited da pa yan. So, dito tinamuspusan tayo tapos matulungan tayo dagiti local farmers and local producers tayo nga may kanda pa iti additional market. At the same time, DJ to a grant to met DJ kadiwa ng Pangulo which is 1 to 2 times tayo nga bubrayan di Sangot City Hall. Pero for the month of February, igwate di trade fair so da nga at 15 days, February 1 to 15, kay J Dagfest to. Tapos na masigurado met nga Aday ti malako ti kadiwa ng Pangulo tayo. Then, mga latay tumet, dagiti local gardens, dagiti local furniture, mga latay to pwede dagiti dati. However, ti kanday ti importansya, dagiti local producers tayo, local producers tayo.